A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix hnyouv nyei forv-zeih. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic dauh dauh mienh maaih norm forv-zeih forv jienv. Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv naaiv norm dorngx, mbuo mingh longc dorngc waac ninh nyei zeih, koi maiv zuqc dorngx nor, mbuo a'duqv caux mienh. Liuz, mbuo yaac maiv haih taux mienh nyei sic, maiv haih taux mienh nyei maengc weic zuqc maaih forv forv jienv dongh waac gu'nyuoz ndo jiex wuov kang wuov orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv deix jauv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 赛场. 赛场 se benx ndau mbuo gorngv ndau saaix nyei zaamc orqc. Saaix nyei zaamc mv gunv saaix nzangv, saaix maaz, saaix cie, saaix haaix nyungc yaac baac, ninh zungv maaih norm zaamc bun mbuo yiem wuov gapv zunv wuov, liuz yiem wuov jiez gorn fai yiem naaic hitv kuonx nyei dorngx mbuo gorngv zaamc orqc. Zaamc se bun cing gorngv camv nyei, mv zeiz nduqc norm hnangv. Ninh mbuo heuc zaamc. 赛场 se benx wuov saaix zaamc orqc, fai saaix nyei zaangc, fai saaix nyei zaamc orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo jiex ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh mbuo daaih liemh jeiv nyei benx mienh, cuotv seix yiem wuov gemh laangz nyei dorngx, zoux liangx ndeic maaih orn-lorqc. muangx baaux nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux hnyouv nyei forv-zeih. Nyungc-nyungc ga'naaiv, norm-norm dorngx, da'faanh longc jienv nyei dorngx nor, mbuo oix zuqc maaih forv-zeih. Janx-zaqc se gorngv ninh mbuo maaih forv-zeih, ninh mbuo haih koi duqv mbuo nyei dorngx bieqc nyei. Se gorngv haaix norm dorngx maaih janx-zaqc, maaih mienh camv, maaih camv nyungc dongh wuov mbuo aqc duqv guaax hnyouv, mbuo zorqv forv daaih forv jienv. Forv jienv nor, mbuo oix zuqc longc ninh nyei zeih cingx daaih haih koi duqv nqoi. Zinh ndaangc mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei waac nor, mbuo gorngv, m'jangc dorn nduoh ndongh forv. Bun cing gorngv maaih nduoh ndongh forv, forv jienv, jienv haic, wuonv haic, mv zeiz la'guaih haih koi duqv, koi yaac koi maiv nzengc wuov nyungc oc. Maiv la'guaih gorngv, maiv la'guaih ngopv, mbuo cingx daaih gorngv nduoh ndongh forv. Meih nyei biauv ni, maaih mbu'ziex dauh gaengh, fai maaih mbu'ziex norm forv? Haaix norm ziangh hoc, haaix zanc mbuo cingx forv? Zoux haaix nyungc ga'naaiv mbuo zuqc forv jienv? Forv liuz meih haiz hnangv deix nor? Se gorngv meih maaih ga'naaiv-jaax yiem jienv biauv, meih oix cuotv jauv mingh go nyei, mv baac la'kuqv mingh mv duqv forv gaengh, meih hietv jangx taux nor meih haiz hnyouv hnangv deix nor? Liemh zeih hnyouv liou liou nyei orqc, hnyouv liou liou nyei, hnyouv huaang, haeqv mbuo ganh, oix zuqc gaanv daaux sin nzuonx daaih forv jienv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv maaih ga'naaiv-jaax yiem jienv naaic gu'nyuoz nyei. Nzauh heix dangh mbuo mv yiem mienh bieqc biauv, nzauh heix dangh janx-zaqc haih nimc mbuo nyei ga'naaiv. Forv se benx nyungc longc jienv haic nyei dorngx. Da'faanh haaix norm dorngx maaih forv forv jienv, bun cing gorngv naaic norm dorngx fai norm dorngx gu'nyuoz maaih ga'naaiv-jaaix, maaih jienv nyei ga'naaiv yiem naaic, mienh cingx daaih forv jienv. Ga'naaiv-zaac nor mbuo mv zuqc forv, guangc jienv ndau mv baac mbuo mv gamh nziex. Dingx laaih mingh mbuo yaac hnyouv mv mun. Mbuo la'guaih guangc jienv laanh zanc nyei hietv jienv ndau mv benx haaix nyungc. Ga'naaiv-zanc maiv zuqc zanc-zanc forv. Mv baac nyungc baav ga'naaiv se jienv nyei ga'naaiv, jaaix nyei ga'naaiv, mbuo zuqc jienv jienv forv. Mienh oix zorqv mbuo zungv maiv bun zorqv. Mv baac se gorngv zanc nyei nor mbuo guangc jienv ndau, da'faanh mienh mbuox mbuo, meih naaic ga'naaiv mv siou longx deix, deix mienh zorqv nzengc loh. Mbuo haih gorngv sueih binc maah, oix zorqv zorqv aqv. Da'faanh ninh mbuo oix longc ninh mbuo gunv zorqv, mbuo mv nzaeng. Mv baac ga'naaiv-jaaix nor mbuo zungv maiv doic mbuox mienh. Hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nyei mienh nor mv zuqc maaih forv, yaac duqv lorz forv nyei. Forv duqv gaengh daaih mbuo biauv yaac mv wuonv, mienh haih betv njongc laanh bieqc, mienh haih nyorng ganh gu'nguaaic njongc dueiv bieqc. Mbuo nyei biauv mv wuonv oc, weic zuqc mbuo longc nqaanh gomv daaih, longc daatv weih daaih hnangv. Gaengh mbuo yaac la'guaih lorz diuh hlaang fai lorz diuh ba'nyaaic daaih ndoh jienv hnangv. Mv baac ih jaax hnoi mbuo maaih biauv wuonv nyei, mbuo yaac maaih forv-zeih, mbuo nyei forv-zeih yaac za'gengh wuonv nyei wuov nyungc forv-zeih, ngaengc nyei, jienv nyei, forv jienv aqc duqv mv haih noic duqv nqoi. Ninh mbuo aengx zoux duqv forv-zeih daaih, da'faanh meih mv nanv gapc meih zorqv mv cuotv. Mbuo zuqc nanv forv gapc jienv mbuo cingx daaih zorqv duqv ninh nyei zeih cuotv daaih, weic mv bun mbuo la'kuqv forv-zeih. Loz-hnoi nyei mienh maaih ga'naaiv-jaaix ninh mbuo dorh mingh bingx, dorh mingh biopv jienv wuov jiex lomc, biopv jienv ga'ndiev ndau, bingx jienv huaav geh maeng ndiev. Bingx jienv naaic se gorngv mbuo nzauh heix mienh mingh wetv, mienh mingh zorqv mbuo ga'naaiv, mbuo oix zuqc zanc-zanc gorngv gouv haeqv jienv mienh, gorngv janx-daic gouv, gorngv haaix nyungc gouv yaac zeiz dongh waac mienh gamh nziex nyei gouv, bun mienh haiz liuz maiv doic mingh bung ndau. Ih jaax hnoi mbuo maaih nyaanh lamz. Janx zoux ziangx nyaanh lamz bun mbuo mienh dapv nyaanh, dorh nyaanh mingh an jienv, haaix zanc oix longc mbuo daaih maanc zorqv. Mv baac se gorngv yiem biauv mbuo oix zuqc maaih forv forv jienv mbuo nyei ga'naaiv, weic zuqc ga'naaiv se longc jienv nyei. Mienh nyei hnyouv yaac fih hnangv nyei, hnangv maaih forv-zeih nor. Da'baav mienh forv daaih zietc nyei, ziex kang ziex kang nyei. Da'baav mienh forv daaih nduoh doic nyei, mv bun mienh kuatv taux. Da'baav mienh se mv bun mienh mingh taux fatv, mv bun mienh gorngv taux haaix nyungc mbuo nyei se jeiv nyei nza'hmien buonc nyei jauv. Ninh mbuo nyei dorngx, ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei nyungc-nyungc ga'naaiv ninh mbuo oix zuqc nzaeng jienv, bingx jienv, mv bun mienh hiuv, oix nyei fai a'hneiv nyei fai. Da'baav mienh maiv bun mienh daaih taux fatv mbuo ganh yaac mv oix mingh fatv mienh. Maaih ziangh hoc mienh haaix jangx mv oix bun mbuo, mbuo yaac mv oix bun mienh, mv oix bun ninh mbuo daaih nitv fatv mbuo. Mbuo nyei jauv, mbuo nyei sic jiex daaih mbu'ziex hnyangx mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo mv bun mienh kuatv, mv bun mienh wetv, Weic zuqc naaic mbuo funx jienv oix zuqc bingx mbueiz nyei dorngx, bingx daic mingh mv duqv bun mienh hiuv. Mbuo mienh naaic da'faanh mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc mbuo longc nzuih gorngv, longc waac gorngv, mangc hmien liuz mbuo gorngv waac hnangv. Mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz ndo nyei wuov norm dorngx naaic mbuo mv gorngv bun mienh hiuv. Yie hnangv deix nor hnamv, yie haiz hnangv deix nor yie yaac mv gorngv. Meih haiz hnangv deix nor fai meih hnangv deix nor hnamv meih yaac mv gorngv mbuox yie. Weic zuqc naaic benx ndo nyei dorngx mbuo maiv oix, mbuo mv oix bun mienh hiuv. Maaih deix se benx mbuo ganh oix bingx jienv nyei sic. Nyungc baav sic benx longx nyei sic mv baac mbuo mv oix gorngv mbuox mienh. Nyungc baav se benx ndau waac nyeiv nyei sic mbuo yaac mv oix gorngv mbuox mienh. Nyungc baav benx mun nyei sic mbuo yaac mv oix bun mienh hiuv mbuo nyei jauv. Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo siou jienv buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, mv baac mbuo mv oix gorngv mbuox mienh. Weic zuqc haaix zanc mbuo gorngv naaic haaix jangx mbuo dorh mbuo ganh daaih maeqv daaih taan jienv bun mienh hiuv nor, mbuo ziouc mv oix gorngv. Mv baac se gorngv haaix dauh maaih za'eix, ninh za'gengh longc hnyouv hnamv mienh, ninh za'gengh maaih hnyouv dongh waac bun mienh kaux duqv ninh nyei wuov nyungc mienh, dongh naaiv nyungc mienh da'faanh noic duqv mienh bungx hnyouv ninh, noic duqv mienh a'hneiv ninh, noic duqv mienh hiuv duqv gorngv ninh se dongh waac wuonv nyei yietc dauh mienh. Mienh ziouc haih koi ninh mbuo yiem hnyouv ndo nyei dorngx bun meih hiuv. Mv zeiz hnangv naaic ninh mbuo mv koi. Mbuo mienh nyei hnyouv se gorngv mbuo maaih norm forv-zeih jienv nyei nor, haiz mienh gorngv taux haaix nyungc kuv fienx, mbuo yaac nzauh heix dangh mienh daaih nduov mbuo, nzauh heix dangh mienh gorngv daaih haaix nyungc dongh waac mbuo maiv eix nyei mbuo maiv oix muangx. Mbuo mingh caux mienh gorngv jiex kuv fienx nyei jauv nyei fai? Mbuo gorngv nyei ziangh hoc ninh mbuo mv oix muangx zeiz nyei saah? Ninh mbuo kungx gorngv, Longx nyei lorqc. Sienx haaix nyungc yaac longx nyei. Maaih deix gorngv, Yie mbuo mv baac daaih oix zuqc gan jienv mbuo sienx nyei mv bei. Mv baac zuov dangh ndaangc, zuov dangh domh mienh, zuov domh mienh jiex seix ndaangc. Maaih deix gorngv, Yie mbuo ganh maiv haih zoux ziouv, yie mbuo maiv haih dingc. Yie mbuo oix zuqc zuov yie mbuo nyei fu'jueiv ndaangc. Da'faanh fu'jueiv laengz, fu'jueiv sienx nor yie mbuo gan jienv sienx aqv. Maaih deix gorngv, O, sienx haaix nyungc yaac longx nyei, yaauc nyei. Mbuo sienx jienv ndaangc, yie mbuo manc-manc dangh. Mv zeiz nor gorngv, Diex hnoi nqa'haav hingv nor daaih mv ngaengc mv bei lorqc, mv haih ngaengc aqv, gan jienv mbuo sienx aqv. Mv baac ih zanc naaiv se zuov dangh. Maaih deix gorngv zuqc zuov dangh, yie mbuo jaauv dangh nyunc. Maaih deix gorngv zuqc zuov dangh zinh ndaangc yie mbuo zoux jiex hnyungv-hnyungv nyei wuov, oix zuqc zoux dangh sung mingh, oix zuqc caeqv dangh mienh kuv, oix zuqc mingh sipv dangh zinh ndaangc haaix ndau ziangh haaix gorngv jiex haaix nyungc waac nyei wuov, zuqc jaiv dangh deix jauv liuz manc-manc nqa'haav sienx. Naaiv se bun cing gorngv ninh mbuo nyei hnyouv mbuo corc ndanc dongz maiv gaengh taux. Dongz maiv gaengh taux ninh mbuo ndo jiex wuov norm dorngx, zoux bun ninh mbuo ziang naaic maaih forv forv jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo mv kangv koi, ninh mbuo mv bun mbuo taux fatv. Ninh mbuo la'guaih gorngv deix waac weic bun mbuo mingh go deix, weic bun mbuo mv aapv ninh mbuo fai mv gorngv taux Ziouv nyei jauv hnangv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Jangx taux mbuo mienh loz-hnoi zoux naaic, gengh maiv hiuv maaih dauh Njoux Ziouv mbuo mingh dorngc jauv, mingh baaix ganh dauh, dorh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, hnamv jienv haih njoux duqv mbuo. Fiou taux haaix zanc maiv duqv baengh orn, yie oix mbuox yietc zuangx mienh muoz, maaih nduqc dauh Ziouv haih njoux duqv mbuo. Haaix dauh daaih sienx kaux ninh, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv hnyouv, yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunh yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnangv nor, muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux hnyouv nyei forv-zeih. Gorngv taux hnyouv nyei forv-zeih, se gorngv mbuo jangx taux zinh ndaangc jiez gorn yiem Ging-Sou gorngv wuov dauh mienh, mbuo jangx duqv nyei fai? Ziouv zeix mbuo mienh daaih bun ninh mbuo yiem huingx gu'nyuoz goux huingx, mangc huingx, mangc saeng-kuv, goux saeng-kuv, bun ninh mbuo njien-youh orn-lorqc nyei i hmuangv yiem gu'nyuoz huingx. Mv baac maaih norm hnoi, naang daaih caux wuov dauh m'sieqv dorn gorngv waac. Naang jiez gorn gorngv se mv zeiz gorngv haaix nyungc camv, ninh kungx naaic wuov dauh m'sieqv dorn hnangv. Ninh naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix nyungc biouv fai? Tin-Hungh za'gengh gorngv nyei fai? Tin-Hungh gengh gorngv, za'gengh zeiz nyei, gengh zien nyei. Ninh jiez gorn gorngv waac ninh zorqv waac Tin-Hungh heuc cin-maanc maiv dungx nyanc wuov joux waac daaih benx za'gengh zien, Tin-Hungh za'gengh hnangv naaic gorngv. Zoux bun muangx nyei mienh ziang naaic haih laaic, nziex za'gengh hnangv nor mv bei. Wuov dauh m'sieqv dorn yietv haiz naang gorngv liuz, ninh ziouc dau wuov diuh naang. Ninh gorngv, Yiem huingx gu'nyuoz nyei zungh zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc. Mbuo buatc fai dauh m'sieqv dorn, ninh jiez gorn koi gaengh bun Saadaan bieqc daaih caux ninh gorngv waac. Se gorngv mbuo bun mienh gorngv liuz mbuo ziouc dau mienh nyei waac, bun cing gorngv mbuo bun qangx mienh, mbuo oix muangx mienh gorngv waac, mbuo ziouc dau waac, mv gunv meih nyei waac zien fai jaav, mv baac meih dau, naaiv bun cing gorngv meih jiez gorn koi meih nyei gaengh bun ga'nyiec nyei mienh bieqc taux meih nyei hnyouv, ziouc yiem wuov caux ninh gorngv. Hnangv naaic Tin-Hungh gorngv heuc mv dungx nyanc. Tin-Hungh heuc gorngv cin-maanc maiv dungx nyanc. Mv baac naang gorngv, Tin-Hungh za'gengh gorngv. Ninh zorqv Tin-Hungh gorngv nyei waac, dongh waac hniev nyei waac, jaa daaih hniev-hniev nyei bun mienh, heuc ninh mbuo dungx nyanc oc. Diuh naang gorngv daaih benx heng nyei, Tin-Hungh za'gengh gorngv, za'gengh hnangv nor gorngv. Zoux bun wuov dauh m'sieqv dorn oix zuqc hnamv aqv. Naaiv Tin-Hungh za'gengh gorngv nyei fai ni? Fai mv gorngv fai ni? Fai gorngv liuz mv baac zoux duqv nyei fai ni? Mbuo ziouc laaic aqv. Jiez gorn laaic, weic zuqc mv diuh naang nqamv duqv dongz naaiv dauh m'sieqv dorn nyei hnyouv, zoux bun ninh hnyouv nqoi, zoux bun ninh hnyouv morngx mingh, ziang naaic caux naang gorngv waac. Gorngv taux ninh haiz naang gorngv nyei waac gauh zien Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh ziouc jiez gorn oix zoux dongh wuov naang mbuox ninh zoux nyei sic aqv. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv cin-maanc maiv dungx nyanc, hnangv hnoi meih nyanc meih ziouc oix zuqc daic aqv. Mv baac naang gorngv, Nyanc duqv nyei lorqc. Ninh naaic liuz dauh m'sieqv dorn gorngv, Tin-Hungh za'gengh gorngv bun mbuo nyanc. Mv baac naang mbuox m'sieqv dorn, Meih mbuo maiv daic lorqc, buatc nyei fai? Jiez gorn meih yietv koi, koi meih nyei hnyouv, yietv jiez gorn koi meih ganh nyei naaic norm forv, bun naaiv diuh naang bieqc mingh, bun naaiv dauh Saadaan bieqc taux mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei wuov gorngv waac. Mbuo ziouc buatc dorngc nyei jauv mv dorngc aqv. Ziouc buatc Tin-Hungh hnamv mbuo, oix goux mbuo wuov diuh jauv, mbuo ziouc buatc haaix jangx naaic benx waaic nyei sic, mbuo ziang naaic maiv oix mi'aqv. Weic zuqc naang zorqv Tin-Hungh nyei waac tiuv nzuonx daaih, naang gorngv mbuox m'sieqv dorn, Meih mbuo maiv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv weic ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor. Mienh muoz-doic aac, jiez gorn gorngv liuz bun mienh laaic liuz Tin-Hungh, mv nzunc aeqv, gorngv mingh gorngv mingh, gorngv gau mv nzunc aqv, ziang naaic zorqv Tin-Hungh nyei waac mbienv nzuonx daaih nzengc mi'aqv. Tin-Hungh gorngv mbuo daic, ninh gorngv mv daic. Nyanc liuz nor mbuo ziouc haih guai, mbuo ziouc haih hnamv duqv tong. Liuz longc jienv ninh gorngv, Meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor. Mbuo mienh, ih jaax nyei mienh, dauh dauh mienh maaih hnyouv oix hnangv Tin-Hungh, oix benx doh mienh, oix benx yiem lungh nyei fin-mienh, dongh wuov mv zuqc zoux gong kouv, oix longc haaix nyungc hnamv taux haaix nyungc wuov nyungc ziouc cuotv daaih. Oix mingh haaix, yie hnamv taux ziouc mingh taux mi'aqv. Maiv zuqc daic, guai, hiuv duqv nyungc-nyungc maanc sic. Dongh naaiv nyungc hnyouv mbuo baamh mienh oix maaih, Saadaan ziouc zorqv naaiv nyungc hnyouv daaih bun meih, mbuox meih gorngv, meih nyanc liuz naaic meih guai hnangv Tin-Hungh nor. Se gorngv ndongc Tin-Hungh nor guai, haaix dauh yaac oix zeiz nyei saah. Hnangv naaic m'dauh m'sieqv dorn koi liuz ninh nyei gaengh aqv, bun mienh bieqc daaih liuz aqv, mv nzunc aqv, mienh gorngv haaix nyungc ninh ziouc muangx haaix nyungc. Tin-Hungh nyei waac ninh la'kuqv nzengc mi'aqv. Dongh Tin-Hungh hatc gorngv meih mbuo cin-maanc maiv dungx nyanc, Hnangv norm hnoi mbuo nyanc mbuo ziouc oix zuqc daic. Ninh ziouc buatc deix waac maiv zien aqv, benx heng nyei waac, mv longc jienv. Ih zanc nor naang nyei waac gauh longc jienv. Ninh ziouc ei jienv naaiv diuh naang gorngv nyei waac zoux. Ninh za'gengh gaeqv daaih nyanc. Zuiz mv zeiz yiem jiez gorn ninh gaeqv wuov norm hoc. Yiem jiez gorn ninh zungv caux naang gorngv waac, ninh nyei hnyouv manc-manc nqoi jienv daaih, nqoi jienv daaih. Nqoi taux ninh ziouc cingv naang bieqc taux gu'nyuoz mingh. Ninh naaiv norm forv, forv maiv jienv. Mienh yietv daaih taux biauv-hlen, taux gaengh ndaangc, gorngv joux waac hnangv, meih ganh zorqv koi nqoi daaih. Koi yaac mv zeiz koi diqv dien. Yietv koi diqv dien liuz, aav dangh koi koi jienv mingh koi taux njang nzengc, waan taux haav gorqv nzengc, mv liouh yietc norm dorngx aqv. Weic zuqc ninh nyei hnyouv hnamv daaih, mv diuh naang gorngv nyei waac gauh zien Tin-Hungh nyei mi'aqv. Weic zuqc mbuo heuc normh muangx nyiec nyei zienh gorngv nyei waac, zoux bun mbuo ziang naaic zorqv Tin-Hungh nyei waac bungx ndortv bungx guangc mingh. Mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo nyei hnyouv nyei forv-zeih, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv zien leiz dongh haaix nyungc mbuo koi nqoi mbuo nyei gaengh zipv, zipv nzengc daaih. Liuz forv jienv haaix nyungc benx jaav nyei, mbuo mv dungx bun ninh ndanc dongz, mv bun ninh taux fatv mbuo. Maaih camv dauh yiem Ging-Sou gu'nyuoz gorngv taux ninh mbuo caux mienh caux douc diex hnoi ninh mbuo ganh koi ninh mbuo wuov dauh hnyouv gaengh bun nyungc ga'naaiv bieqc daaih. Mbuo buatc taux Ndaawitv Hungh yaac fih hnangv nyei. Mienh mborqv jaax nyei ziangh hoc, guoqv zaangc mv maaih taaih-baengh nyei ziangh hoc, ninh nyei baeng oix zuqc mingh mborqv jaax kouv nyei ziangh hoc, ninh ganh yiem biauv, yiem gu'nguaaic biauv-ngorh saau. Gorngv taux biauv-ngorh se Yiutai Mienh biauv-ngorh baengh nyei, yuonh nyei, maaih dorngx zueiz nziaauc nyei oc. Mv zeiz hnangv mbuo mienh nyei biauv-ngorh, laic nyei, citv-citv nyei, maiv dorngx yiem se mv zeiz. Hnangv naaic ninh yietv buatc maaih dauh janx-muangz yiem ga'ndiev nzaaux sin, ninh nyei hnyouv ziouc liemh zeih norm forv ziouc liemh zeih nqoi mi'aqv. Ninh ziouc koi nzuov daaih, ninh ziouc liemh zeih oix caux naaic dauh m'sieqv dorn. Naaiv ninh yaac koi ninh naaiv norm hnyouv gaengh bun Saadaan bieqc daaih yiem ninh nyei hnyouv zoux gong. Dongh maiv horpc zuqc zoux nyei jauv ninh ziouc zoux aqv. Jiez gorn zoux diqv dien, yietv jiez gorn liuz ninh maiv haih dingh. Jiex liuz gorn ninh nyei jauv gunv zoux gunv hlo jienv mingh, gunv zoux gunv hlo jienv mingh, hlo taux haih zorqv mienh nyei nqox daix guangc liuz zorqv mienh nyei auv daaih zoux mbuo nyei auv. Naaiv se mbuo nyei hnyouv gaengh nqoi mingh. Liuz aengx maaih yietc dauh hungh diex, maaih ganh norm guoqv nyei mienh daaih nziaauc. Ninh a'hneiv daaih ninh ziouc dorh jienv deix mienh bieqc taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv, bieqc taux gu'nyuoz ninh nyei hungh dinc, mangc ninh nyei jaa-sic, mangc ninh nyei siou-setv, mangc ninh nyei jiem, ninh nyei nyaanh, nyungc-nyungc ga'naaiv nzueic, ga'naaiv jaaix. Ninh waan cuotv nzengc daaih, ninh koi nzengc bun wuov deix mangc. Ninh mv muangx Ziouv nyei waac. Ninh zorqv nyungc-nyungc bun wuov deix buatc liuz, nqa'haav wuov deix ziouc zorqv ninh nyei ga'naaiv caangv mingh nzengc. Naaiv ninh mbuo koi mbuo nyei naaiv dauh gaengh, koi naaiv norm forv. Mienh yietv daaih taux mbuo, mienh yietv taux fatv deix, gorngv joux waac kuh muangx deix, gorngv joux waac daaih wuotc dangh mbuo, zoux bun mbuo ziang naaic ziouc haih zorqv mbuo nyei hnyouv wuov dauh forv nyei gaengh koi nqoi mingh. Koi nqoi daaih dorh zuiz bieqc taux mbuo ganh nyei maengc, dorh kouv naanc daaih taux mbuo nyei guoqv, dorh nyungc-nyungc dongh waac benx waaic nyei jauv daaih taux mbuo ganh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo koi wuov dauh gaengh. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx meih mbuo, bun meih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnyouv naaiv dauh gaengh mbuo horpc zuqc koi bun haaix dauh, liuz maiv horpc zuqc koi bun haaix dauh. Mbuo longc jienv jiex dongh norm dorngx. Se gorngv mbuo koi bun longx nyei kuv Ziouv bieqc, naaiv se longx haic nyei. Mv baac da'faanh mbuo la'guaih koi daaih zaeng zuqc nyiec nyei waac, naaiv se hoic zuqc mbuo nyei hnyouv, hoic zuqc mbuo ganh nyei sienx fim. Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv ninh souv jienv mbuo nyei gaengh ndaangc ngaengv gaengh, liuz bun mbuo koi gaengh. Se gorngv mbuo koi gaengh heuc ninh bieqc daaih, ninh a'hneiv caux meih bieqc daaih nyanc hnaangx. Bun cing gorngv Ziouv Yesu ninh maiv borngz jienv bieqc, ninh yaac mv caangv jienv bieqc. Ninh taux gaengh ndaangc daaih, ninh corc yiem wuov nqaux gaengh, yiem wuov ngaengv gaengh heuc meih, heuc taux meih ganh nqoi fim nqoi eix nyei koi gaengh bun ninh bieqc. Ninh mv borngz, ninh mv caangv. Se gorngv ninh bieqc, ninh ganh bieqc duqv nyei, mv baac ninh mv borngz. Ninh zuov meih cingv ninh bieqc mingh. Dauh Ziouv se benx hnyouv suonc nyei Ziouv, benx hnamv mienh nyei Ziouv. Ninh daaih se dorh jienv ziangh maengc daaih, dorh jienv baengh orn daaih, dorh jienv zien leiz daaih wuov dauh Ziouv. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic, ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.